Bismillahirrahmanirrahim. Sidang penonton di rumah, muslimin, muslimat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'. Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu pada minggu ini dalam kuliah tafsir bertema keluarga contoh Nabi Ibrahim alaihi salam siri kedua. Keikhlasan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Mujadalah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Yang bermaksud sesungguhnya telah ada bagi kamu contoh teladan yang baik pada Ibrahim alaihi salam dan keluarga yang bersama-sama berjuang bersamanya. Kisah pengorbanan tiga insan pilihan Allah ini membawa bersama kita mutiara-mutiara pelajaran serta hikmah panduan yang amat dekat dengan kehidupan kita pada hari ini. Ingatlah tatkala Tuhannya berfirman kepadanya, "Idza qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin." Wassa biha Ibrahim banihi wa Ya'qub, "Ya baniya innallaha astafa lakumuddin, fala tamutunna illa wa antum muslimun." Ingatlah tatkala Tuhannya berfirman kepadanya, "Ya Ibrahim, aslim." Qala aslamtu li rabbil alamin. Ingatlah tatkala Tuhannya berfirman kepadanya, "Tunduk pasrahlah kamu wahai Ibrahim." Ibrahim menjawab, "Aku tunduk pasrah kepada Tuhan semesta alam." Sebagaimana Nabi Ibrahim alaihi salam menegaskan bahawa Tuhan yang berhak disembah memiliki 5 sifat sebagaimana termaktub dalam surah Asy-Syu'ara ayat 78 hingga 86 yang berbunyi, "Allazi khalaqani fahuwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yashfin, wallazi yumituni thumma yuhyin, والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين." Surah Syu'ara. Yang bermaksud Tuhan yang telah mencipta aku dan Tuhanku dialah yang memberi petunjuk kepadaku, dan Tuhanku yang memberi makan dan minum kepadaku, dan apabila aku sakit dialah yang menyembuhkan aku. Seterusnya 5 sifat-sifat Tuhan yang berhak disembah. Yang pertama, pencipta yang maha agung dan dia juga adalah petunjuk. Yang kedua, pemberi rezeki, makan dan minum. Yang ketiga, Allah adalah pemberi sembuh, yakni Asy-Syafi. Yang keempat, maha menghidupkan dan mematikan. Yang kelima, maha pemberi ampunan, sebagaimana firman-Nya, "Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumiddin." Dialah yang aku sangat harapkan agar dapat mengampuni dosa-dosaku dan kesalahan-kesalahanku. Sebagaimana sifat yang ketiga, yakni pemberi rezeki, ialah penciptaku dan pemberi rezeki padaku. Ia berkaitan dengan tauhid rububiyah. Siapakah yang sebenarnya yang memberi rezeki kepada kita dan segala kesenangan? Begitu juga dengan akal budi dan kekuasaan Tuhan dengan taufik dan hidayahnya. Hiduplah manusia itu di atas muka bumi. Wa idza maridtu fahuwa yashfin, dan apabila aku ditimpa sakit, Allah lah yang memberikan kesembuhan kepadaku. Di sini Ibrahim alaihi salam menyandarkan bahawa sakit itu datang dari dirinya sendiri dan tidak mengatakan Allah lah yang memberi sakit.
tetapi Allah lah yang syafi, sebagai beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Sakit itu terjadi atas kuasa dan ketetapan daripadanya. Namun tubuh badan kita adalah amanah Allah yang dikaruniakan, yang akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah lah sebenar-benarnya penyembuh, asy-syafi, dan pemberi syifa. Sebagaimana kita sering membaca doa, yakni bismillahi arqiq min kulli syai'in yu'dhik min kulli syarri nafsin aw 'ainin wallahu yashfi bismillahi arqiq. Seterusnya Ibrahim alaihissalam mengatakan, dan yang amat aku inginkan pengampunan yang akan mengampuni kesalahanku pada hari kiamat. Ibrahim alaihissalam menyandarkan kesalahan kepada dirinya sendiri pada ucapan al-tama'u, sedangkan beliau meyakini dengan sebenar-benarnya hanya Allah Maha Pengampun wa huwa ghafurur rahim. Dan seterusnya doa Nabi Ibrahim, Rabbi habli hukma wa alhiqni bis salihin waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah kepadaku hikmah dan masukkanlah aku bersama golongan orang-orang yang salihin. Seterusnya Nabi Ibrahim alaihissalam terus berdoa kepada Allah apabila ketika selesai mendirikan Baitullah dengan firman-Nya, wa ilayya rafa'u Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Dan ingatlah ketika Ibrahim alaihissalam meninggikan membina dasar-dasar Baitullah bersama anaknya Ismail alaihissalam seraya berdoa, ya Tuhan kami, terimalah daripada kami amalan-amalan kami, sesungguhnya Engkaulah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Ibrahim alaihissalam terus berdoa, Rabbana waja'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Yang bermaksud, ya Tuhan kami, jadikanlah kami berdua orang yang tunduk patuh kepadamu. Surah Al-Baqarah ayat 127. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Jadikanlah kami di antara anak cucu kami umat yang tunduk patuh kepadamu, dan tunjukkanlah kami wa arina cara-cara ibadah kami, yakni manasik haj, dan terimalah taubat kami. Sesungguhnya Engkaulah maha mendengar taubat lagi maha penyayang. Seterusnya Ibrahim alaihissalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan anaknya Ismail membina asas Kaabah yang dikatakan qawaidu. Keutamaan Kaabah bukanlah pada batunya ataupun pada bangunannya, bahkan ada yang mengatakan ia turun batu Hajar Aswad itu daripada langit. Namun dipilih Kaabah sebagai tempat ibadah di tengah-tengah negeri kaum penyembah berhala. Pada saat Ibrahim mendirikan bangunan ini, Ibrahim dan anaknya Ismail alaihissalam berdoa, wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau maha mendengar, innaka antas sami'ul alim. Ketika berlakunya kejadian penularan COVID-19, terbuktilah apabila Kaabah itu dikepung, apabila Kaabah itu dibalut dengan kain putih dan sebagainya, sehingga para jemaah tidak dapat menghampirinya. Disitulah menunjukkan bahawa sebenarnya Kaabah itu hanyalah arah kiblat, bukan batu yang disembah dan sebagainya. Maka seluruh dunia mula memahami konsep Kaabah yang
dibina oleh Ibrahim alaihissalam dan anaknya Ismail dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dalam doa dan amal Wahib ibn Ward tatkala membaca ayat ini, surah Baqarah ayat 127, yang artinya, dan ingatlah ketika Ibrahim alaihissalam meninggikan, membina dasar-dasar Baitullah bersama anaknya seraya berdoa, Ya Rab, kami terimalah daripada kami. Dia menangis dan berujar, wahai kekasih Allah, Ya Khalilur Rahman, Ya Khalil Allah, engkau meninggikan fondasi rumah Ar-Rahman, yakni asas dasar-dasar Baitullah, namun engkau pun merasa khawatir. Kalau itu tidak diterima doamu itu dan merayu-rayu dengan penuh harapan, inilah yang dinamakan al-khauf war-raja, maknanya ada perasaan takut. Ibrahim alaihissalam, Khalilullah, kekasih Allah, mempunyai perasaan takut dan dalam masa yang sama meletakkan harapan dengan penuh harapan yang tinggi tadi. Cubalah kita renungkan bagaimana keduanya menghadirkan al-khauf, yakni perasaan takut, dan raja, perasaan meletakkan harapan, dan cemas kalau Allah tidak berkenankan menerima amalan keduanya. Begitulah kita ketika dalam bulan Ramadan, kita meletakkan harapan yang tinggi sebagaimana sabda Nabi SAW, Man shama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa Ramadan, menghidupkan malam-malam Ramadan dengan penuh keimanan serta ihtisaban, meletakkan harapan yang tinggi agar Allah Subhanahu wa taala menerima taubat mereka dan Allah redha kepada mereka. Mereka berada dalam amal saleh yang agung, namun masih memohon dengan penuh tunduk dan tawaduk. Sedangkan kedua-dua ini adalah Nabi Allah, kekasih Allah, tunduk dengan penuh tawaduk agar amalnya diterima. Itulah kita sebagai orang-orang yang beriman, senantiasa dalam masa yang sama kita ada perasaan takut kepada Allah dan kita meletakkan harapan yang tinggi. Bagaimana pula dengan kita yang penuh kecuaian, kealpaan, leka dan lalai setiap masa? Seperti itulah seharusnya keadaan seorang mukmin ketika dia mengerjakan ibadah, lebih-lebih lagi solat 5 waktu, dia betul-betul merasa gerun di hadapan Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosanya. Dalam masa yang sama meletakkan harapan yang tinggi agar Allah mengampunkan segala dosa-dosanya dan meredainya dan memasukkan dia ke dalam syurga. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Mu'minun ayat yang 60. Walladzina yutuna bima atau wa qulubuhum wajillah annahum ila rabbihim raji'un. Dan orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut, kerana mereka berikan dengan hati yang takut dan mereka tahu bahawa sesungguhnya mereka akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun Tuhan mereka, sebagaimana kita sering menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap kali apapun musibah yang menimpa kita ataupun kematian, kita cepat mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah dan kepadanya lah kami akan dikembalikan. Begitu juga ucapan kita dalam salat doa iftitah. Kita mengucapkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, perbuatan Nabi Ibrahim alaihissalam dan anaknya Ismail alaihissalam ini menjadi bimbingan kepada anak cucu mereka, sekaligus merupakan permohonan agar diberi keteguhan di atas ketaatan
bukan bererti mereka mempunyai dosa. Sebab para nabi semuanya adalah maksum, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala dosa-dosa, mahupun yang kecil ataupun yang besar. Namun mereka tetap boleh melakukan kesilapan kerana mereka adalah manusia biasa. Muslimin muslimat penonton di rumah, kalau kita perhatikan dalam doa Ibrahim alaihi salam setelah membina Kaabah, Ibrahim alaihi salam mempunyai visi dan misi yang sangat jauh tadi. Kerana dengan doanya itu seolah-olah Nabi Ibrahim ketika itu hanya bersama dengan anaknya Ismail dan isterinya Sarah. Ketika itu Makkahul Mukarramah adalah padang jarak para kuku, tidak ada manusia. Belum ada seorang pun yang mengerjakan haji. Tetapi Nabi Ibrahim AS meletakkan wawasannya begitu jauh. Kelak nanti, mungkin 100 tahun, mungkin 200 tahun, mungkin 1000 tahun akan datang berduyun-duyun mengerjakan ibadah haji ataupun umrah. Namun doa Nabi Ibrahim AS dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah 300 tahun. Mengikut sejarah dalam kitab Al-Milal wal Nihal oleh Ibnu Katsir. Cubalah tuan-tuan perhatikan. Doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah 300 tahun. Begitu juga Nuh alaihi salam berdoa 1000 tahun sebelum Nabi Ibrahim alaihi salam. Dengan doanya pada surah Nuh yang terakhir tadi, Rabbighfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Maknanya 1000 tahun sebelum zaman Nabi Ibrahim alaihi salam, Nuh telah berdoa, Allahumma Rabbighfirli wali walidayya. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapaku. Waliman dakhala baitiyah. Yang dimaksudkan bagi sesiapa yang masuk ke dalam rumah di sini adalah Kaabah ataupun Masjidil Haram tadi. Ketika itu doanya 1000 tahun sebelum datangnya Ibrahim alaihi salam. Kemudian apabila Nabi Ibrahim dan Ismail membina Kaabah, dia berdoa lagi, Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Namun doa Nabi Ibrahim dikabulkan 300 tahun. Cubalah tuan-tuan perhatikan. Maknanya setelah 300 tahun setelah Nabi Ibrahim membina Kaabah dan berdoa, lahirlah daripada zuriat Bani Ismail alaihi salam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, menjadi pilihan bagi semesta alam tadi. Maka pelajaran yang boleh kita ambil daripada doa Nabi Ibrahim alaihi salam, sebagai orang yang beriman, sebagai ibu bapa yang muslim, hendaklah kita meletakkan wawasan yang jauh. Kita berdoa akan datang nanti bahawa anak-anak kita, wa min dzurriyyatina, daripada anak cucu kami, akan menjadi muslimatan lak, akan menjadi insan-insan yang tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ketika itu anak mereka belum lahir lagi, tapi mereka telah meletakkan ketika mendirikan rumah tangga, pada malam yang pertama ataupun kedua dan ketiga, mereka telah berdoa dan mengharapkan akan datang nanti Allah karuniakan kepada mereka anak cucu yang salihin dan salihat, yang dikatakan wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Maka begitulah dalam keadaan kita membina institusi keluarga cemerlang ataupun dikatakan khaira ummah, umat yang terbaik, kita mulai dengan berdoa. Setelah itu kita harus berusaha dan bersabar dalam mendidik
anak-anak kita dan membesarkan anak-anak kita. Mudah-mudahan 20 tahun akan datang mereka akan menjadi umat yang terbaik, ataupun dikatakan ummatan muslimatan lak. Mereka bakal menjadi ummah insan yang tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Ibrahim alaihissalam dalam berdoa dalam keadaan takut dan meletakkan harapan kalau Allah tidak terima doanya. Dan diterimanya amalan yang menjadi hal yang sangat genting ataupun urgent, yang tercermin dalam keikhlasan dan mengikuti sunnah. Sebagaimana doanya, wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkanlah kepada kami cara-cara kami hendak melaksanakan ibadah haji. Ulama tafsir mengatakan sebenarnya bukan hanya cara-cara mengerjakan ibadah haji, bahkan semua ibadah kita mohon kepada Allah agar Allah tunjukkan kita cara ibadah yang Allah terima ataupun yang Allah redai. Wa arina manasikana, tunjukkanlah kami cara-cara ya Allah, kami tidak mengerti ataupun tidak faham bagaimana cara-cara untuk mengabdikan diri kami kepadamu ya Allah. Seorang hamba haruslah membersihkan dirinya daripada sum'ah, perasaan riya ataupun ujub ataupun berbangga, kerana Allah lah yang maha mendengar doa-doa kita dan maha mengetahui segala niat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Mulk, wa asirru qaulakum aw ijharu bih innahu alimum bidzatis sudur. Dan walaupun kamu menyembunyikan, bisikkan doa kamu ataupun kamu melahirkan, bahawa sesungguhnya Allah maha mengetahui apa-apa sahaja yang tersemat di dalam hati kamu. Begitu juga kita lihat Nabi SAW ketika sebelumnya beralih kiblah daripada Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, Nabi SAW sering mendongakkan kepalanya ke langit. Dalam keadaan dia meletakkan harapan agar Allah Subhanahu wa taala mengalihkan kiblah daripada Baitul Maqdis ke Baitul Haram, dan akhirnya doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, disyariatkan agar kita bertawassul kepada Allah dalam berdoa dengan asma dan sifat-sifat Allah yang sesuai dengan permintaannya, bukan dengan kebesaran ini makhluk-makhluk selain Allah Subhanahu wa taala. Ini telah kita ambil dalam siri tafsir surah Al-Fatihah. Ketika kita mengucapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah dan hanya kepada Engkau kami berdoa. Tapi sebelum kami berdoa, kita mulai dengan asma wa sifat. Kita bermula dengan bismillahirrahmanirrahim, dengan dua sifat ar-Rahman dan ar-Rahim. Kemudian kita ucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian kita sebut lagi dua sifat Allah, ar-Rahman ar-Rahim. Kemudian kita ucapkan lagi maliki yaumiddin, maknanya sifat Allah sebagai malik. Kemudian itu barulah kita ajukan doa dan permintaan kita. Iyyaka na'budu wa, kita bertawassul dengan ibadah kita dan terus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah cara adab-adab kita berdoa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan bertawassul, menjadikan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan amalan kita yang ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita bertawassul dengannya agar Allah Subhanahu wa taala menerima amalan-amalan kita. Ataupun kita menggunakan nama-nama Allah, asma Allah al-azam,
Allahumma la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Ataupun kita bertawasul dengan surah Ikhlas, dengan apa-apa sahaja nama-nama Allah yang Maha Agung. Seterusnya muslimin muslimat penonton di rumah. Yang keempat, pentingnya berdoa agar selalu diberi ketegaran ataupun ketetapan di atas Islam bagi dirinya dan juga anak keturunannya yang tunduk dan patuh. Ini kita ucapkan setiap hari 17 kali. Ihdinas siratal mustaqim, sebagaimana tafsir oleh Sayyidina Ali, yang maksud ihdinah maknanya tetapkanlah kami ya Allah, berilah kami istiqamah pada jalan agama ini agar kami sentiasa berada pada sirat al-mustaqim, landasan Islam yang benar, yang suci, yang bersih, yang jauh daripada segala penyelewengan. Begitu juga Nabi Ibrahim berdoa, bukan hanya untuk diri mereka. Walaupun pada awalnya Nabi Ibrahim berdoa untuk dua, dia dan anaknya. Rabbana waj'alna muslimaini lak. Ya Allah, jadikanlah kami dan anakku Ismail dua orang insan yang tunduk dan patuh. Wa min dzurriyyatina, dan bukan kami berdua sahaja ya Allah, kami juga, dan jadikanlah anak cucu kami. Wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Maknanya umat yang sentiasa tunduk dan patuh kepadamu ya Allah. Jadi kalau sebagaimana saya sebut tadi, setelah 300 tahun kita lihat semua anak-anak Nabi Ibrahim alaihissalam di kalangan para nabi dan anbiya, sehingga akhir daripada keturunan Bani Ismail lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun seorang hamba sudah berusaha sekuat tenaga beramal, membuat berbagai-bagai macam perancangan ataupun strategic planning dan sebagainya, namun dia tidak bertawakal kepada perancangannya, dia tidak bertawakal kepada orang-orang yang sama-sama dengannya membuat perancangan itu, tetapi Allah Subhanahu wa taala mendidik kita, fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kamu sudah azam, kamu sudah buat perancangan, kamu sudah membuat persediaan sebagainya, fatawakkal 'ala Allah. Namun pastilah ada sisi kekurangan dan kecuaian kita ataupun keteledoran kita, maka dalam segala keadaan perlulah kita bertaubat kepada Allah. Akhir surah, akhir doa Nabi Ibrahim alaihi salam dikatakan wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim, dan berilah kami taubat ya Allah, sesungguhnya engkau ini maha penerima taubat. Begitulah keadaan seorang hamba Allah dalam apapun keadaan. Kalau kita lihat di dalam surah An-Nasr, walaupun Nabi SAW dan para sahabatnya telah berjuang hampir lebih kurang 23 tahun, mana Allah masih belum menampakkan kemenangan, dan saat-saat terakhir apabila turun surah An-Nasr yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Yang bermaksud apabila datang kemenangan dan pertolongan Allah, Nasrullah, pasti wahai Muhammad, kamu akan lihat manusia masuk dalam agama Allah secara berbondong-bondong. Itulah kemenangan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Namun bagaimana cara untuk kita berterima kasih kepada Allah? Allah memerintahkan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Apabila Allah berikan kemenangan kepada kamu, hendaklah kamu banyakkan bertasbih subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah
wa atubu ilaih. Itulah cara orang Islam ataupun umat Islam menyambut hari-hari kemenangan, menyambut hari-hari yang mereka berjaya dengan perancangan mereka 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun ataupun 100 tahun. Apabila Allah memberikan kemenangan dan pertolongan, cara mereka nak berterima kasih kepada Allah adalah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hendaklah mereka banyakkan bertasbih subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, ataupun subhanallah wa bihamdi astaghfiruka wa atubu ilaih. Inilah adab-adab bagaimana kisah keluarga contoh Nabi Ibrahim alaihi salam dan anaknya serta zuriatnya semuanya menjadi ummatan muslimatah lak, maknanya menjadi umat yang tunduk dan patuh. Wa min dzurriyyatina, dan begitu juga anak cucu kami semuanya menjadi di kalangan ummatan muslimatan lak. Jadi itulah muslimin muslimat penonton di rumah, itulah di antara cara-cara bagaimana kita mengambil iktibar daripada keluarga contoh Ibrahim alaihi salam, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala sejak daripada awal lagi dikatakan qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Sesungguhnya telah ada bagi kamu contoh teladan yang baik pada Ibrahim, yakni bapa contoh, datuk contoh, dan Ismail anak contoh, dan begitu juga keluarganya walladzina ma'ah, yakni isterinya Sarah alaihassalam. Begitulah di antara pelajaran dan iktibar yang boleh kita ambil pada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dan begitu juga keluarga contoh alaihissalam, yakni keluarga contoh sebagai ayah contoh, begitu juga anak contoh, isteri contoh, dan keluarga Islam contoh ataupun institusi keluarga yang cemerlang. Mudah-mudahan marilah sama-sama kita berusaha ke arah menjadi seorang ayah yang baik, menjadi seorang suami yang baik, menjadi seorang anak yang salihin dan salihat. Begitu juga mudah-mudahan kita mendapat isteri yang salihat. Jadi itulah di antaranya muslimin muslimat sidang penonton sekalian. Sekianlah di antara topik ataupun tajuk tafsir bertema keluarga contoh Ibrahim alaihissalam siri kedua. Wallahu a'lam bisawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.